Maupay nga kulop, mga ka-Samar News Watch. Exact location naton ha pagkayana, adi kita hiton opisina hiton honorable nga mayor hiton bungto hiton San Jorge, First District of Western Samar. Kaatubang naton hi Honorable Mayor Leoncio Didia, iton municipal mayor hiton bungto hiton San Jorge. Amo ini iton bungto hiton akon inin lola, nanay han akon mama. An mga Racab ngan hin inin Labok Gabiana family. Inin ako hi Zaldy Gabani Gabiana Habaan. Adi kita pagkayana hiton mabaysay nga opisina hiton aton mapinausanon nga mayor. Maupay nga kulop ha imo, Mayor. Maupay nga kulop, sir. Inin nagsaad man gud ako kan Mayor nga kon may-ada ako bisitahon hiton iya mga inin barangay, pag-agi ko ngadto hiton iya barangay, pagbalik ko, adi gihapon ako iya maulpon. Mayor, kumusta ka yana nga kulop? Maupay gihapon, ginkakalooyan han Ginoo. So, tikang han akon paglingkod dinhi, waray naman gud iba nga akon plano, puro gud kaupayan han akon bungto. Mga taga San Jorge, inin nagtalinguha kita hin pagsingadi hiton bungto hiton mabaysay niyo nga inin nataw-an nga lugar. Tungod hiton bantogan nga kamurayawan hiton ira bungto. Mayor, inin pipira iton barangay hiton imo bungto, San Jorge? So, ha kabug-osan han barangay han San Jorge, may-ada kami hin 41 barangay. Damo, ano? Amon, han bungto han San Jorge. 41 nga barangay, pipira, Mayor, iton aadi ha Carline? Mga eight. Walo. Kataliwan, pipira na adto ha bukid? So, an adto ha bukid, Damo, ano? Oh, damo. Baga may ginsasakay pa ngani hin baluto. Abdan Barangay, tapos Provincial Road, ngan han Carline. May Carline pa. Oo. So, damo ngay-an ini nga imo barangay, aron mamay pa mat 41. Kapira mo na yana nga termino, Mayor? Ikaduha. Ikaduha. Taliwan iton hain an mauruupay, an primero kon an ikaduha? Ha una nga butang, ano, an first term ko medyo nangangapa pa ako kay, siyempre, waray man gud ako mag-agi hin tikang ha barangay official. So, nagdirekta ako han pagka-mayor diretso, waray gud ako han pamulitika kay adi gud ako ha private nga panginabuhi. So, dida pa la han pagtikang ko, baga nakita ko nga makuri gud man liwat an kuan it pamulitika kay, siyempre, ha una nga butang, di mo ma-adapt an mga kuan hit mga tawo. Customary. Oo. So, amo ito la akon ginkukuan. Amo ito nga kinukurian ako dida han katilikangan. So, yana, medyo nakakapag-adjust na ako. Medyo siring pa, kinahanglan man gud hin halaba hin pasensya. Amo gud. Pasensya gud kay siring pa, kon waray ka pasensya, iba, makakabuhat ka gud hin diri maupay hin aton igkasi-tawo. Mabaya makayakan, no, no, diri makakabido. Oo, makakabido han aton igkasi-tawo. Oo, oo. Ano it imo mensahe ha pagkayana ngadto hiton ordinaryo nga taga San Jorge, nga an ira la pwede mabuhat amo an pamati ha pagkayana hiton imo mga pulong pinaagi hiton social media, Facebook, nga diri nakakaulpot ngadi ha imo, dara hiton kahirayo, ngan usa pa man, di man liwat hira barangay official, pero an ira paghigugma ada ha imo. Siring pa nira, an kamurayawan nga ginhatag ni Mayor dinhi ha bungto han San Jorge, amo iton an una namon nga binibiliban. Ano iton imo mensahe ngada hiton aton, siring pa ha Tagalog, nasa laylayan ng lipunan? Kumbaga, ha aton pa didi, an kabus han pinakaubos nga mga kaplasta nga ginseserbisyohan ha bungto hiton San Jorge. So, ha akon la masisiring han ha bug-os han San Jorge, labi na gud an mga parag-uma, ngan han usa pa, it